Залуушуудай аялга дуун мүнөө жэл 12-дохи удаагаа үнгэрбэ. Хоёр жэл таһалдаһанай удаа эгээл һонирхолтой, орсо маягтай, бэлигтэй гүйсэдхэгшэд суглараа. Урда жэлнүүдэй наадануудта үндэһэн шэглэлэй хурдан хүгжэлтые үндэһэн болгожо абадаг, үндэһэтэнэй бүлгэмүүдэй хабаададаг байһан һаа, мүнөө оройдоошье хамаагүй, ямаршье шэглэлэй бүлгэмүүд хабаадана. Тиихэдээ хүдэлсэтэй, сүлөө ябадалай тэмдэгүүд илгараад үзэгдэнэ. Энэ хэмжээ ябуулгада харагшадай олон заншал болошонхой. Мүнөөшье олоороо ерээ, зарим зон хоног урдаа ерэһэн байба. Здесь, в палаточном лагере, мы отдыхаем, развлекаемся. Здесь процветает любовь и умиротворение. Слушаем музыку здесь. Даже оттуда здесь слышно. Очень приятно, на самом деле. Правда, прохладно немного ночью, но это терпимо. Любовь всех нас здесь согревает. Тоглолтонууд хоёр гоё тайзан дээрэ зэргэ үнгэрөө. «Наран» гэжэ эгээ ехэ гол тайзан дээрэ болон «Һара» гэжэ бага тайзан дээрэ. Үшөө тиихэдэ «Мүшэн» гэжэ тайзан хүдэлжэ байгаа. Багашагхан энэ тайзан дуратай хүнүүдэй гаража бэлигээ харуулха арга олгодог байба. У нас локация под названием «Звезда», где каждый желающий может выступить, ну, в рубрике «Открытый микрофон», спеть свою самую любимую песню. Плюс у нас были джемы вчера. Также мастер-классы проходят по разным направлениям: барабаны, укулеле, вокал, диджеинг. Энэ ехэ нааданда хабаадагшад жэлһээ жэлдэ олошорно. Энэ жэл эндэ Оросой, Монголой, Казахстанай, Солонгосой хабаадагшад байгаа. Ехэ нааданай тусхай айлшад гэжэ «Танцы минус» бүлгэм болон «Золото» гүйсэдхэгшэ. Энэ наадан дээрэ «Диктофон», «Намгар», «Тереза ин зе Мун» болон бусад олон оршон үеын Оросой болон дэлхэйн хэмжээнэй бүлгэмүүд хабаадаа. Майдар Пригнаев, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.